Faru Dillán. Siéntolo mucho. ¡Guajes! El valiente explorador si sigue la selva. Va tras les huelgas d'una peligrosa fiera de tres pates. ¡Coime, qué escurata esta selvona! Voy a tener que sacar la linterna especial para exploradores valientes. ¡Mirai! El coche que regalaron a Jan para el su cumpleaños. Meca, malpenes nos queda pintura, fía. Vamos a pedir a Chopates un poqueñín más. Está bien, espérate aquí. ¡Ey! Mira ahí esto para pintar les manches del lleopardo. ¡Ole! ¡Mira qué idea más guapa! ¡Queda bien! ¡Oh, Chapates! ¡Mira lo que hiciste! ¡Ay! La mi nueva manera de pintar no funcionó. Siéntolo, Marimar. Aguarda, que voy a buscar unes toallines. ¡Ay! Marimar, ¿qué hiciste del mío coche nuevo? Nada, yo no me sabe aquí de pie. Entaferraste y me todo de pintura el coche. Pero si no fui yo, ni... Llegas en mal momento, güeyino. Está bien. Voy a ver qué pasa con los barcos en el puerto, güey. Ellos no enteran, todos entafarraos. Y un día de mucho trabajo en el puerto, Muselín y Chistera están remolcando de algunos chalanes río arriba. Cuando lleguen a la bocana la canal, atopen un tanque que torgaba al paso. Colasín, ¿qué problema hay este? Este tanque te atranca unas peñas y necesito ayuda para sacarlo. Vamos a tener que ser más de 3 para sacarlo. ¿Y cómo vamos a pasarles nuestros chalanes? Busca un sitio para enterrar ese tanque, Colasín. ¡Ey! Este tanque ya estaba aquí cuando yo llegué, nin. Sí, Que non lle mío culpa, rapá. Non lle la primer vez que fas daque asina. ¿Como lo del invierno pasado? Sí, eso lle. Acuérdeste tú también, Colasín. Y era un día frío, y mi gallina y yo estábamos recogiendo la chalana de emergencia para Yucía Buquefaru. Cuando estábamos de vuelta, vimos que Pelayo y tú estabais cortando el paso con la chalana de bomberos. ¡Ey! ¡Meca, non! ¡Movéis la chalana! Pelayo, Colasín, marcha ya ahora mismo. Cuando colastis, tuvimos que esperar a que subiera la marea y moviera la chalana para poder salir. Pero la chalana estaba trancada. Teníamos que pedir ayuda. Si cuela eso, Muselín, dejo de nomame Chistera. Voy a buscar ayuda para el tanque, pero voy a hacerlo de verdad. Por qué non me creyera? Profe Colasín, échenle las culpas y no tuvo nada que ver. ¡Ay, Jan! Siéntolo mucho. De verdad. Estaba probando una nueva manera de pintar y tiréla. Pero la pintura pues ya base. Voy a limpiar el tocoche y va a quedar como nuevo. Ya verás. Ya está. Oh, gracias, Ocho Patas. Pero ahora el caso, ya que pensé que fuera Marimar quien me lo pintó. Y Jan, ya te dije que no fuera yo la que te lo pintó. ¿Y qué boba? ¿Cómo estabas junto al coche? Ya es un manguetón. Ya no es amigo mío, hola. Marimar, espera. Candela. No fue culpa de Marimar, mancala en el sentimiento. Lo mismo que están haciendo todos con Colasín en el puerto Chalana Feliz. Vamos a ver cómo los remolcadores acaben por igual el asunto. Kilo el impermeable y el primer barco que ve a Muselín. ¿Qué hay, Kilo? Quería verte a ti para un asunto. ¿Por qué, Muselín? No sabía que me buscabes. Hay un tanque empotrado unas peñas en la entrada a la canal. Y necesitesme a mí ni a la mía dinamita para sacarlo, ¿no es verdad? Y es el experto. Sí soy yo, el maestro de los explosivos. No lle parrise, no queremos que se manquen aire. Tranquilos, que no se va a mancar naide, sé bien lo que fago. Venga, Muselín, entaina. Que non lo fici yo. Digo voslo otra vez. Ya estoy, Colasín, ya estoy. Tienes razón. Pero esta vez lle verdad, oh. Prestaríame creyete, Colasín, pero non se fío. Non hai derecho, lle verdad. Está bien, no importa. Deberíamos quitar de ahí ese fierro. ¿Estás de acuerdo, Oti? Na fechu.
Téngolo, vamos facer un círculo para puñar el tanque y sacalo de entre les peñes. Está bien. Tenemos unos cuantos chalanes. Nada más lle poneles xuntes y emburriales fuerte. Muy bien, rapazón. De verdad, paezme que eso non va a funcionar. Quita pa allá, mozacu. Dexa esto para los profesionales. Voy a ayudaros, pero paezme que non va a funcionar. Ya lo verás, Colasín. Cuando vos dé la señal, emburriáis chalanes todo lo que podáis. Y cuando idéis al tanque, quitáis rápido. Una preguntina, Oti. ¿Podía dar yo la señal? Como foi la mi idea? No, siempre soy yo el que doy la señal, amigo. Fágolo per bien. Atención, preparaos, listos, ahora. Sigue emburriando. Paezme que se movió el tanque. Dixivos que non diba a valer pa nada. Todavía está encalmado entre les peñes. Non va a tar mucho aí. Mirai a quien atope. No tengáis miedo, el maestro del explosivo está aquí. A ver, la dinamita y una de las mejores maneras de sacar un tanque de les peñes. Igual y es la única igua que tiene este asunto. La verdad que es lo mismo que se me estaba ocurriendo a mí. Apartaos, flota estrella, algo caliente va a acercarse. ¿De quién está falando? ¿De él o de la dinamita? El churu que está falando de él. Preparaos para el español. Para atrás, quitáis de les peñes. ¡Hay de quién por ahí! ¿Sentíslo? ¡Ese es mi gallina! Mi gallina? Meca, el tanque está todavía donde lo dexara. Non me prestaría que torgase el paso a naire. Uy, esta vez paezme que metí la pata. ¡Hay de aquí en el otro llau! ¡Sal de ahí, mi gallina! ¿Por qué, oh? ¿Qué pasa? ¿Hay de algún mancao? De verdad, non quise empotrar el tanque en espeñes. ¡Y mi gallina! Diz que fue él que metió el tanque en les peñes. ¿Fuiste tú de verdad, Nin? Veislo, ¿y ahora qué me dices? Lo único que te digo es que esto va a españar en 10 segundos. ¡Tira para atrás, mi gallina! ¡Rápido, rapaz! 5, 4, 3, 2, 1... ¡Wow! Ya podéis pasar, compañeros. ¡Está bien! ¡Ay, mi gallina! ¡Espera un momentito! Y a mí también. ¿Y tú, Muselín? Estoy esperando por les tos disculpes. Vengo a disculparme ahora, Colasín. Siento mucho el culpate por lo del accidente, amigo. Está bien, válenme les tos disculpes. ¿Dónde estabas, mi gallina? Si dejaste el mi collazo esperando. Fui a buscar ayuda para mover el tanque. ¿A buscar ayuda? Cuéntanos otra, Nin. ¿No te parece, Muselín? Tranquilo, Colasín. La próxima vez voy creyete. Encantado por les disculpes, Muselín. Todos echaron las culpas a Colasín por bloquear el río. Pero cuando cayeron a cuenta de la verdad pidieron disculpes. 2 palabras abasten para disculparse y ya 2 palabras de nada. Marimar, siéntalo mucho, equivoquéme. Yo quise explicártelo. Ya lo sé, pero la próxima vez voy a escucharte, prometido, ¿vale? ¿Quieres subir en el mío coche nuevo? Désesme, de verdad, ¡qué presto! Mira, tiene botones de todos los tribes. ¿Y qué falla este botón? ¿Y el limpia parabris? Ay, siéntalo. Está bien, pero lo menos ahora sé que fuiste tú la que lo hizo. ¡Ven, vamos a jugar! Les amasueles amurniaes. ¡Mirai una almohada! ¡Guapa! ¡Vamos a brincar! ¡Venga, va! ¡Guapa! ¡Marisa, cuidado! Para la próxima tenéis más cuidado, faltases. Sí, que pudimos mancarnos mucho. ¡Sentimos los pies! ¡Mira, ¡un castillo de arena! ¡Qué bien! ¡Venga, corre! ¡Y vosotros esperáis! ¡Nunca vais furacos! ¡Vais a usar para el castillo! ¡Mala cayóse! Compañeros, igual vos prestaría jugar con Antón y Guayinas na barra de equilibrio. ¿Todo el mundo preparado?
Y ahora, Antoni Güellinos van baltar el récord de doble blinco mortal y caída libre. Este récord ponse gafu, collacios. ¡Ay, cuánto lo sentimos! ¡Güellinos! ¡Barcos! ¡Remolcadores! ¡A ver, vamos! Muselín está buscando al Socollaciu para contar una cosa de ella y Pelayo dijo que y preguntar a la capitana. Y es muy buena idea, gracias. Estrella, Barcos y Marina. ¿Qué hay, capitana? ¿Puede decirme dónde está trabajando mi gallina? Está en puerto, descargando una chalana, pero tiene que acabar ya. Muy bien, tengo que decir a qué importante. Entonces sentaína ya, ¿sí? Voy volado, capitana. Hoy, mi gallina, ¿por qué te has guardado, güey? Está buscándote Muselín. Y es que quiero estar solo. ¿Qué estás, Murniuni? Sí. Mi gallina, por fin atópote. ¿Quieres escuchar la mío cosa de ella nueva? Ahora no, te ayudo. ¿Qué te pasa, nin? Espera un poco. Y es que quiero estar solo. Anda, a ti pásate de aquí, mira que tú a mí no me engañes. Y es que nadie me cree importante. ¿Yo? Los otros remolcadores no piense que el mío trabajo importe. Pero yo importante. ¿Acuérdate de cuando el güelo chocó contra Lucía y fuiste tú quien tiró el cabo para amarrar al güelo y rescatarlo? ¿No te acuerdes? Y acuérdate de cómo te aplaudieron todos y hasta güelo dio un saludo de 3 chorros. Tampoco te acuerdes del día en que Suaku quiso ser un barco rápido y diva a tanta velocidad que perdió el control y estrapallóse contra los peñes. Fuiste tú, compañero, el que hiciste que no entornase del todo hasta que llegó más ayuda. ¿No te acuerdes, nin? Y no te escaezas de aquella noche tan frío y tan nublado, na que llevaba a Lucía una luz de emergencia y quedé perdido hasta que tú llegaste y me empobinaste hasta el buquefaro. Gracias por animarme, Muselín. Pero sigo sintiéndome un inutilón para todo el mundo. Que no es verdad, nin. Pero yo lo que siento, esa no suena un cacho, anda. Está bien, nin, pero pierdeste una cosa de ella, pero guapa. ¡Como Murnio! ¡Como nosotros! ¡Como nosotros! ¡Candela! Parezvos que estáis de más. ¡Sí, Luna, no quieres jugar! Enseñáis a todos lo prestoses que sois. Buscáis la manera de encontrar les propias diversiones. ¡Nuestras propias diversiones! Mirai, vamos a ver lo que fai mi gallina, a ver si nos da una idea. Estoy atristallado y con ganas de llorar. No hay nadie que vea lo que puedo dar. Prestaríame mucho que dijeran al pasar. Mi gallina y es un gallo y un premio tendrás. ¿Qué es eso? Voy a ver lo que pasa. Mi gallina decatóse de que había una quema. De algunos cais estaban quemando y el fuego espardíase como en Tellesga. Mi gallina foi pa un lugar seguro en tanto les bocines daban la alarma. En todo el puerto los remolcadores escuchen la llamada y empobinen hacia la quema a ayudar. ¡Ey, Oti! Mira para allá en el calle carburantes. ¿Un tal buque tanque rodeado por fuego? Meca, y si al gama el tanque va a españar. Esto ya es muy peligroso. Voy a ir yo. Ten cuidado, mi gallina, nin. Tranquilo, voy a estar bien. Tengo un plan. A ver si me funciona. Mi gallina, aquí viene el barco de bomberos. Vuelve para acá. No hay tiempo, Collaciu. Tranquilo, ya tendré cuidado. Mi gallina, ten cuidado con la prueba. Ya lo sé, no hay problema. ¡Espérame! Quédate aquí, nin. Voy a intentar emburrar esa chalana hasta la mar en antes de que españen cachinos. Con gran rishu y mucha maña,
El pequeño y valiente remolcador emburrió la chalana que estaba quemando mar pa' fuera. Al riscar l'alba, el fueu de los cais estaba apagado. Los remolcadores estaban a salvo y seguían en puerto todos, menos mi gallina. ¿Por qué no vendría todavía? Tranquilo, rapaz. Mi gallina y un remolcador pequeño, pero muy fuerte. No me parece que él piense lo mismo que tú. Y un de los mejores de la flota estrella. ¿Pienseslo de verdad, Oti? ¡Claro que sí, Fatu! ¡Viva mi gallina! ¡Viva mi gallina! ¡Qué único! Sí, por supuesto. Y es el más inteligente y el más valiente de los barcos del puerto. Estamos orgullosos de estar en la misma flota que tú. ¿A que ye verdad, compañeros? Sí. ¡Está hecho! ¡Claro! ¡Viva mi gallina, el mayor barco y el mayor amigo! Vaya, muchas gracias, amiguinos. Pero yo nada más que faciar mi trabajo. Y ficístilo bien, como siempre, amigo. ¡Sí, viva mi gallina! Hurra por mi ¡Mi gallina! gallina, gallo! ¿Sientes mejor, amigo? Por supuesto que sí, amiguín. ¿Y puedo decirte la mía cosa de ella? Claro. Bien, ¿qué tienen que hacer media migalla y media migalla para ser unos valientes? Ay, fillín, doime. Pues juntarse para ser una migallina. ¡Bien, bien! ¡Viva mi gallina! ¡Viva! Gracias, Muselín, amigo. Ahora estoy mucho mejor. ¡Viva mi gallina! ¡Viva! Veislo, fillines, si él fue a ello, vosotros también seréis. ¡La nuestra diversión! ¡Sí! ¡Vamos! ¡Vamos! Está bien, pero tenéis cuidado, mocines. Tranquilo, vamos a tenerlo. Venga, mira, que voy por aquí, vale, cuando llegan te vamos, venga. ¡Hola, qué pedazo de mujer! ¡Hola! ¡Está muy bien, ¿no? Parece que les amasueles acaben de algamar el récord a la mejor diversión en el mundo del día. ¡Vamos nomales, amasueles récord! ¡Yujú!